Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Torbiyot gom no accíl de, live ot, taif ot no aiyí. Toi ónora beggín gom asó, Allah moró gom raikké. Aijja ရှမ်းပြည်နယ် နန်းချို, no, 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 no. နန်းချိုမြို့နယ် hoódde yíanor mazé စစ်ကောင်စီye 200 bom maijjé en hoódde. Hocót? 200. Arkanor zobin táibo fán lainné 200 maille basai raikké. Plan asé, yián tuáñra gom gorí careful, Rohingya thaimor mazé ham goródde báiyain ókkol. Há? နန်းချိုမြို့နယ် hoódde yíanot ekkubar maijjé de 200 bom. Toi manúic baiccé né? Za moijjé, ta moijjé, feñçat teñçat de héndilla óibo deri bolke. Toi BBC ttu hoór, RFA ttu hoór. Toi Arkanor zobinor mazé endilla zodi dhamaka goille, Mog dine dine Mogottú zaga foribo. Saito buli gori faitto. Bormar sorkare no gore. Sorkar Rohingyare ate ame phu gore ne yián, mani ki Rohingyare de asé gone ne yián, bor biccác hom. Giyar hotá dóli, ekkán añí aijja nati edde nanar hotá kini gori hoi, añára te eno hotá hoi de, onora buzibálla buli ore kiccu point of view ki soler de yián. Nati loi, nana buro óiye de ki nolor, nati gura tái giyé de ki nolor. Duni zone uggúa biya goríbolla báippe, natire hoódde tui uor mikká, añí lamar mikká. Ín onora kahawot fúinno de óibo. Rohingya talo endilla óiye. Nanaye hoódde natire, nati, uor mikká cúndor beci, ar héçe sombottiyó beci. Tui uor mikká, añí lamar mikká. Añí bura hále hoóñtte fattarazi gorír. Keén? Tetella Rohingya talo endilla óiye. Añára aga dóri boóri, añára aga dóri boóri, Arjentinar kuthor mazé fáñci dir, ICC kuthor mazé fáñci dir, Moge dec loi boóri. Keén? Loggói no loggói foror hotá. Moge ki hoiyé de yián aijja yiáno aníyum ehón. Toh, añára ki loi boóri? Añára boóri de aga loi. Arjentinar kuthot Min Aung Hlaing uddá só 50 zonore fáñci diyum. ICC r mazé zaiyóre 200 maincóre lagatar ekkuare lattát fáñci diyóre sá gorí fúrai felaiyum. Toi dec faile foror hotá fora asé deri. Keén? Añára Rohingyar talo íba óiye. Nanaye lamar uzu loi boóri, natiye uor mikká loi boóri, añára uor mikká loi boóri, aga aga duñridde. Kiyé faiyé de bái, ain bole zare buddí tare. Dul serai zodi, dul urai zodi Arkanor zobinor mazé dul uraile, dudino no táibo Mog. Añára Arjentinar kuthot bisar dir. Aiyóre loi dito hosai. Karon hotar hotar bisar diyo goi, e marhaba. UN or mazé interview dir, RFA r mazé goi interview dir, ar hoto mikká resolution pass gorir. ARU r mazé hodún foundation ola ókkol asé. Hoile fotor fotor. Fotor hoilé Rohingya hotár mazé, ikkáttiyó gole, ikkáttiyó gole. Sai uriwa, sai, sai. Toh ARU mazé hodún sai diyóre boi táikke. Ikkáttiyó golibo, ikkáttiyó golibo. Golibolla ari. Ó, óibar kessú asé né? Dahá no za. Moot beci dhake. Ókar dine fun firai no fare mori giyé de. Ókar dine añáttu beci ham asé. Tor ham ki? Tor ham ki duniyair mazé? Gaiyó no, bolot no, tor ham ki? Zetodin faiyós 810 bosór, 2011 lóti 2022 fán ho bosór faiyós? 810 bosór, 11 bosór faiyós de, inor mazé ki goijjós? Kessú no goros. Ekkán ham goijjós de hoilé dahá. Resolution, resolution ki tola dahá? What is the resolution? Kiyólla, kiyólla ladde? Resolution aññí banaiyum de. Kuriyar Kim Jong Un, Kuriyar raza Kim Jong Un hoódde, Kuriyar 5 tarik age aró dóilla accíl, aró bout lamba accíl, hoódde no. Aññí lota cúru 5 tarik. Yá, ehón noóile 50 bosór sole, 40-50 bosór sole de óibo deri. Íta zeto bosór óiye, Kuriyar umor eto bosór. Aññí lota cúru. Hotá buzón. Kiccú goró na. Ar zone gorí dibolla buli ore resolution pass goródde na. Óibo? Honódin ódde no. Ar zonor acá kuñire goré de. Ar zonor acá hone goré de? Kuñir. Zibáre kuñir hoó. Kuñirottú ki nái? Alazil nái. Kuñire há de lappor lappor. Na? Kuñirottú alazil nái. Mane kuñir loi, kuñir loi ekku dilla. Loiyóre enguri enguri bas kappor kappor gili félaibo de. Buijjó né? Toh ar zonor acá kuñire goré de. Ar zonor acá zará gorór, moot beci dhake. Moot beci dhake. Duniyair zindigi yián honókiye basi no fare. 20-30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, iín 50or uore gile goi zulap. Zindigi keitto ar 50 bosóror uore zodi umor faiyó hoile yián zulap. Intu sisar, untu sisar, untu sisar, intu sisar. Ene, jawani táite, tuáñttu jawani táite ham goró na. Zeçé morile Allah hoódde tui moille, tui jan dibi, aññí toré jonnot dim. Tui jan dibi, toré jonnot dim. Jan loi jonnot loi bodolibi né? Moriyóre faida loo na. Tuñí te, aññí te hono ebadot goríyo no hono, ek hát mafi mafi óre hono, uor mikká 5-7 bosór yar no faiyum, 28 bosór, 15 bosór, 18 bosór, góror maze gura fua hísabe zagói. Yíantu 15 bosór, 18 bosór baade lóti 50 bosór faile, 20 bosór baade 50 bosór faile, 30 bosór umor. 30 bosór umor. Becittí. Thondha mondha guccá, dari beggún zeto dóilla asé, beggún 30 bosór umor. Te yíanor bútore jonnot hamaibar kucíc goró. Jonnot bout dóilla hamai fare. Doulot di, hók doulot. Hattú asé, hone diba? Hono tuñí doulot diyó de, ín loi Muhammod sábot zai boi táikko né? Añár lisán Muhammod sábot no dile, añáre maincé no zane fán, maincé zane de, zane de zagat zodi no óile, aññí ar no diyum. Añáre honókiye ijjot no goré. Ijjot hattú loibolla boi táikko de, zará doulot diyó ítara. Tuáñr dóil báiyain gór no dehé de 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, hoi faro né? Ó jowan ókkol, tuáñr dóil báiyain duwa gusso di bát hái no faredde, gusso hondilla, bátor maze moris nái, bana bát. Bátor maze moris nái, bana bát. Hono hono zagat hái farer, Zanor uore 24 gónta hámela. Híin goríyore zanor bodola diyore tuáñr dec sóñi gorédde. Tuáñlla íbaye íbar hók adai gorér. Tuñí ki gorór? Tuñí gorór ki? Etolla. Samotte ruza aiyér. Kucíc goró. Allaye toufik douk bekkúnore. Ó manúic bicí dami, ze maincé ruza lot faiyé. Ó manúic bicí dami, ze maincé ruzar mazé maa bafor kédmot gorí faijjé. Allattú mago, Romzanor ruza lot fofán. Ar hoán din? 15 din, 14 din, 14 din nái fallar. Hé? Báiyain, yián fíkkiri gorí ar Mogor eçe zai. Moge ki hoór fúni sóijja. AA ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ Mani AA ye ထိန်းချုပ် goijjé de neça ziín asé, neça hoódde, neça hoódde zaga ziín asé. Héçe Bangladec ga, Bangladecor zailla ókkol 1400 zailla ede asé. Zalbar, kintu 11 zon, buçokkanottú 11 zon dóriyore e bagiye lugiyói. Yián ki goijjé de hoi faro né? Yián ki goijjé de hoi faro né? Bangladece ítaralló hotá no hoór. Ítara hotá hoibólla bóliyore, ítarallóiyore, añárallói Bangladece hotá hoók bóli hoiyore manúic dóri loigiyói de híin Bangladece hotá hoibólla. Ítarallói. Tuáñra ki soódde? Héen hoibólla. Bangladece hotá no hoór. Bangladece ehón hók fosón manúic. Age ziín damic ókkol accíl, inde giyói, laanotulla kadibin ókkol. Inde Allar laanot foriyóre tará daiyói. Óbke manúic 11 zon dóri niyé. Hoité ki hoiyé, AA ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နယ်မြေ, zeçé zaga ókkol asé, ponle bon ókkol, doriya ókkolor mazé, hóde Bangladecótti 150 buçe fottí massár, hóde añára kintu ekkán buç dóri ainní. 150 buçe massá, ekkán buç dóri ainní. Ene? Yián ki buzá giyé né? Yián Bangladece hotá hoibólla ítarallóiyore. Ó plan, plan hódde ekkán cis asé de yián, plan hódde yián ki cis? Plan tuñí estemal goríle kamiyab ot táke. Ene, endilla plan estemal no gorón sa, añára aga loi duñrir, Moge gujja loi duñrer, nati loiyore, nana loiyore biya goijjé fán cíyar gorí. Ó nati, tui lamar mikká, aññí lamar mikká ni, tui bour mikká? Te Rohingya bekkín ICC edde, ICC r mazé duñrer né? Resolution pass gorer né? Moge keñl dóra mikká háiyore thani loi zargói. Toóu kucíc goró. Thaim bicí barí. Kucíc goró. Ekkán plan yián hámaka kiyal gora foribó de. Arkanor zobinor mazé Moge nokiya, Bormaye nokiya marer. Yiánoré gom gorí buzi fara foribó. Ehón to Moge loi félaiye, nokiya marer. Yián buzi fara foribó. Háilla zodi Ruáingaye marer en hoilé, háilla zodi Ruáingaye Arkanor zobinor mazé zong gorér, maramari gorér en hoilé, aiyóre durum, durum, durum dhalibó. Toóu zetobar musolmanor path uçé, hétobar Mogor path uggúa uçé. Toóu etodin kucíc goríyore Mogor path híbaye Bormar sorkar uddá plan goríyore, zettór mazé path ibáre neelai no fare moidanor mazé, yáni taráre báñgi felai no fare, tóile ítara arekkán plan goríyore hóde, ítara de tó no neeler, tuáñra loi félaiso, tó neeler so. Mogore diyore nizam mari táikke, cóor sairgán dóri táikke. Cóor sairgán dóri táikke, bakigín Mogore diyore nizam mari táikke. Rohingya tó no neeler. Rohingya tó no neeler. Toi yar baade plan hítara zeéñtte cúru goré, tóile plan mozin buzá zaibou de ki, ítara goittó saádde ki, ódde ki. Goittó saádde ki, ódde ki. Allah bekkúnore toufik douk. Dua goríba. Allaye ruza fán, hayat de fán, ruza gán dóri fari fán bos. Torbiyot gom no. Toi, ahamma manúic to ba. Diyan ekkán táke. Ín yaloti no, bacpan aloti. Ahamma de. Etolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.